Katang panalangin, ding makatuking intention. Kapasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri and Marijo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blessa Pimoir, Richard and Jane Giao, Alain and Minnie Lakindanum, J.R. Kate A. Rindabu, Jello and Venice Lakindanum, Ladies of Charity, Barangay San Agustin, Villa Santiago, Malig Family, Bert and Merly, June and Abigail, Manuel Epipanya, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, and Yanko, Michelle and Prince Tamondong, Eric Deutz, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Joe, and Nerevo Tantenco, Santiago Pangan and Parin family, Marilu and Rex Resplandor, Elena Castro Jr., and Jonah Cancio, Romeo Cancio, Rodrigo and Reina Ocampo, Chito and Irene Between, Lilia Perez, Divina and Oscar Setasate, Lynn and Sayuri Itsuka, Natividad Alonso, Iris Jomay and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kiambao, Between Family, Dimalanta Santillana, Sagmit Giao Ocampo, and Dison Family, Chris and Dan Barrett, Dr. Leleng Santiago, Barangay Santa Ines, Barangay Santa Ursula, SZ BNP, Holy Face and Holy Face of Jesus, Rex, Arlene and Otis, Riley Laksa, Chit Navarro, James Owen David, Maria Auring Sila, Puring, Tess, Lenny, Sian, and Carlen Dizon, Konkon, Yeye, Rona, Doni, Marie, Maricar, Lala, Mel, Rina, Lalaine, Red Set, Jose, and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Manluta Ginto family, Elizabeth, Julieta, Federico, Arlene, Nelson, and Randy David, Ronnie Gatus, Ning Paarit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizaline Gatus, Eronimo Jr. and Dina Gatus, Joseph and Lisel Sapanta, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Bobet and Lenny Cruz, Sian and Carlen Dizon, Miguel Cruz, Roy and Remy Between, Mark, Jenny and Sky Between, Jose Romeo, Jocelyn Evaristo, Adrian Argonza, Jeffrey Punsalan, Joselito Romero, Oben Romero, Josephine Toledana, Lemuel Miranda, Richard, Paulo, Ray, Ricardo Giao, Sikat Almario family, Braulio Jr., and Abreta Manlutak, Valenchat Bautista, Roden and Carlota Manlutak, John Romel April Manlutak, Ramil and Lian Manlutak, Ralph and Naisel Manlutak, Dan and Kat Angeles, Joe Ember G. David, Joey and Lucille Angeles, Bert and Evelyn Roque, Ador and Baby Lapira, Christina Lumanog, Larry Lumanog, Nino and Loisa Aquino, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Simprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Tay and Malu Between, KG, Kobe, Kyle, and Kewon Between, Caroline and Jerin Kyle Inco, Laika Dayan David, Il and Emeline Mendoza, Geraldine Limpin, Maria Leonie Yumang, Marlene David,
Chito Gosum, Ertrudes Velasco, Evelyn Yabut, Agnes Malaluan, June and Alice Kayanan, John Alfred April, AJ Anika, and Aliana Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glor Turla, Erlinda Castro, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Magdalena Lapid, Nori and Elvira Zita, Bong, Tek, Rap, Ran, Kams, Rapa, Aki, David. Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Remy Lito Manuntag, Kim, Tim, and Jim Manuntag, Rodi and Stella Rason, Winifredo Gosum, Boy and Nanita Roque, Felisa Manlutak, Araceli Rason, Pepe and Mercy Sanggalang, Jessie, Marie, Arnel, Mary, Marisa Rason, Alex and Remy de la Cruz, Armando, Adolfo Garcia, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharol Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Starwalt, Brian and Marlene Litter, Romeo and Grace Alonso, Consolacion David, Irineo Canlas, Joe Rivero, Jomar and John Matthew Rivera, Mark, John, and Raven James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olcondra, Winchell and Jasmine Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Mary Rose Rivera, Frances Manlutak, Carlos David, Denzel Rolorasa, Aaron Trinidad, Aaron Ocampo, Antonio Luna, Carl Swing, Jenber Daag, Arlene Manansala, Princess Ortiz, Kyra Deirit, Ronnie Sapanta, Nika Mercado, Andrea Katakutan, Ricardo Rosana, Enrica Rose Mendoza, Anita, Pablo Cornelio, Arnel A. Serrano, Benigno Layug, Clayton Gabriel Batak, Franz Calma, Julian Carl Pamizaran, Micaela and Olansi Carlos, Francisco and Corte Family, Narding and Trising Bautista, Randy Bautista, Aris and Tess Osorio, Hilda and Matthew, Topper and Len Bautista, Rosaline and Jerry, Claire Bautista, Edward and Jack, Joey Bautista, Jonathan and Beverly, Jeffrens Kayanan, Camille Emmanuel Tolentino, Priceless Jasmine Kayanan, Candice Emma Lopez, Nova Ramil and Cristina Guzman, Miko Roque, Grace and Alfredo Carlos, Nene Ricky, Benjamin Wilson Guzman, Beatrice Marlene Serapin Jr. and Sr., E.G. U.S., Lucas, Brenda Charlie, Carissa May, and Anika Charis Cortez, Candida and Edward Miguel, Felixberto Santiago, Rose Kathleen De Leon, Denver and Sherwin Santiago, Janet Leonardo, Beth Leonardo, Ermisa and Andrew Maninang, TQC Medical Equipment and Supplies, Victor Salalila, Hinko Family, Eleuterio and Gloria Ocampo, Jan Steven and Kathleen Manipor, Rodolfo Manipor, Pilar Ocampo, Sudi Grace, Hazel Jade and Thea Ocampo, Dean Enrique and Joy Ocampo, Teresita Renato Rodrigo Cuenco, Wendy Bernald Christian Christopher
Cristobal Cedric, Lais Eleonora David, Oscar Bustamante, Feliciana Tubia, Arlene Nelson and Randy David, Joel and Agnes Santos, Carrie Jean Santos, Brian Domingo, UC Santos, Biling and Leng Santos, Ray and Claire Kayanan, Maricel and Jeput Santos, Roxanne and Francis Santos, Yuri Sanchez, Whaley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Micah, Peña Flor, Catherine, and Juan Malig. Rose Manabat, Gueco Saplala Castro, Sotomango Ocampo, and Ustim Baste family. Joel and Agnes Santos, Gabin Jasper, Rochelle, Rachel, Relaine, CK Jonel, JB Pat San Lazaro, Ning Betania, Gaza family, Lina Gosum, Angel and Angela Mbien, Mercy and Jeffrey Sason, Pedro and Kathleen Ortez, Pedro and Josie Serrano, Jonathan and Edna Montoya, Sunil and Christina Chikyatya, Dondon and Yeyet Serrano, Jet and Richelle Serrano, Peter and Eileen Serrano, Cons and Concon David, Regina Nestor, Noel and Nico Manabat, Crisanto Esguera, Angelina Uliman, Jose Daag, Clarence Limin, Kim Kenneth Musli, Joyce Manganti, Beroy family, Rhea and Michael Beroy, Santiago Lapira, Coronel Luris family, Ferdinand and Cecilia Kainday, Kimberly Ann and John Nico Kainday, Alex and Annalisa Gozum, Francisco and Clarita Serrano, Romnick and Francia Pasha, Francis Jan and Lehana Jean Serrano, Francesca Serrano, James Ocampo, Songko family, Aslag SJN, Lena David, Mary Sophie, Leonard, Andrew, Faustino, and Elba Kayanan, Roland Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remillo, Shirley and Candy David, Alma and Arnold Reyes, Alor David, Alain David, Carlos Roque, Marieta Mendoza, Jomet and Mira Navarro, Edgar and Edna Santos, Edwin and Sally Santos, Tony and Gloria Santos, Yolanda and Jeronimo David, Crisette, Christoph, Cristan and Delia David, Marjorie and Emelito David, Shana David, Mikay Ilagan, Nicole Manabat, Cristel David, CJ Kayanan, Angelo Alcaide, Mary Zaraza, Sunny and Grace Gasa, Jan Michael and Marisa Gasa, Caitlin and Gabriel Gasa, JL and Queenie Gasa, Liam Francis, Jeremy Gasa, Remedios Babauta, Philip and Aurelia Babauta, Olimpio and Elisa Cadiz, Bong and Rudy Kiambao, Francisco and Lani Layug, Johnny and Juanita Manyalak, Raul and Lauren Manyalak, Jonep and Jeng Rodriguez, Marwan and Carol Manyalak, Aaron and Kent Manyalak, Jess and Melly Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and JC Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Anong Di Malanta, Mildred Salazar, Jose Roque, Basilio and Baby Manlutak, Roa and Romeo A.R. Roque, J.T. Roque, Snooki Lasatin, Jonah Ocampo, Mendoza, Manlutak family, Wayley Midel, Winston Jenna, Ashley Micah, Donatila Mendoza, Junior and Beth Romar, and Joan Gamboa, Josepa Sason, Aldrin and Jenaline Biray, Teresita
Kauleng, Rick and Joy David, Eddie Mendoza, Ronald Brian Arce, Lino Tantenco, Pineda and Sigua family, Ernesto David, Karen and Elaine Rason, Marcelino and Marilu Serrano, Arnold and Marie Chris Aguilar, Marlon and Marites Sason, Noel and Maricel De Jesus, Alex and Mary Ann Yabut, Raimundo David Jr., Laika and Raymart Efren David, Baby and Maureen Alfonso, Eli and Daria Inco, Efren and Emily Santiago, Menandro and Karen Bautista, Christian Paulo and Kate Mendoza, Nino Josephine Mendoza, Corazon Mendoza, Kelsey and Kendra Bautista, Edgar and Cecil Nulud, Mon and May Tingson, Shanika Rance, Stephen Tingson, Juanito Aurora Sunglaw, Emiliano and Petingson, Benedict Ann Saagun, Maxi and Brent, Gilbert and Len Gasa, Lay Angelo, Belia Chris, or Ashley Sunglaw, Angelina Ocampo, Lek Ocampo, Doji Ocampo. Wedding anniversary, Renato and Corazon Mendoza, Saldi and Floriciel Salonga, Benjamin and Elena Evangelista, Felix and Lina Gosum, Janina and Patrick Sahagun, Connie and June Manlutak, Jobel and Michelle Bacani, Efren and Baby Alfonso, Eduardo and Lorna Manabat, Willie and Virginia Bautista. Para king birthday dari Miguel Victor, Kenneth Lingat, Paulo Mendoza, Junior Bustus, Ami Manyalak, Risalia Gasa, Wilma Sanchez, Francesca Andrea Infante, Erlinda Infante, Mark Christian Salalila, Patrick J. Serrano, Juriel Medina, Teresa Jamie Ocampo. Para king makapasubaling kayadwanan dari Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and J.R. Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sutles, Marita and Lito Paule, Christine Sanderson, Candida and Edward Miguel, Shonalyn De Jos, Martin and Jem Palo, Betty Ong, Cain and Joby Tulio, Ruth and Leo Chris Manlutak, Lades Flores, Michelle Pauline Deirit, Dante and Paul Torres, Tristan Dabu, Vivian Lapira, Joe Mendoza, Mark Leo Gatus, Mark Ener and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Jr. Torres, Aldrin and Aaron Kayanan, Crisalin Gatus, Eliza Kayanan, Fatima Judith Ruezo, Frances Joy Ocampo, Roslyn May Between, JJ Charmaine Between, Opelia Mendoza, Marcelina Taruk, Deomar Santos, Ashley Jinro, Ivy Santos, Aldrin Paul Taruk, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Rosie Yumul, Jason Reyes, Erickson, Edmond and Elizer Ramos, Arnold and Maniel Kayanan, Cynthia and Josdado Masangkay, Jomel Alvarez, Adrian Malbar, Brian Datu, BM Tonton Torres, George and Marilyn Inco, Nell, Arlene and Perdy Nuki, Raymart and Mariel Laika Manlutak, Nova, Niel, Nisha, and Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Ali Santos, Angelita Angeles,
Celia and Bizel Borlongan, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Richard Laksamana, Ralph Malcon, Joan, Jan Paulo, Edgar and Flora David, Rolly Teng, Jan, Kevin and Pamela, Rain, Jasper Bisda, Maria Rita, Angela Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz Christian and Jesseline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Sangria Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Juncel, Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Annalyn Teng, Michelle and Andrew Gonzalez, Praxedes Dizon, John Benedict Between, Iris Corazon Perez, Jennifer Di Malanta, Leslie Pineda, Grace Alonso, Ronnie and Lani Wanta, Lazaro Santiago, Ernesto and Eliza Canlas, Romano and Elsa Castro, Edwin and Maricar Santiago, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Caitlin Gosum, Joseph Santiago, Jeff, Roxanne and Lucas Gintu, Reynel and Ana Marie David, Emily Bitug, Isagani Mercene, Rolly Teng, Robert and Priscilla Pineda, AJ Bon Jaja Kaikai, Con Lian and Richelle David, Elika and Edcon Layug, Layug family, Jason and Jonah Morales, Ronnie and Lani Wanta, Prenser Reggie Layug, Jennifer Kalilum. Paraking Malagwang Kapaldanan Dari, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Kate Villa, Robert David, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Ori Topstein, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina de Leon, Noel Limin, Jesus Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Yoli Tayag, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Talakad Tapo.
Ilagay ng Panginoon ng Anak, ang Panginoon Espiritu Santo, Amen. ang kapayapaan ng Ginoo, manatili kayo. At kaya ka antimurin. Kaya pirang kapatid, bilang pamagsadya, kaya katamong sarili kaniting misa. Akatanda kayo na baligdan tamo, panamdaman, at panuwalan na makanano tamang kaulaga kaya nga pong Ginoo. Bibay chay Kristo, parang kaya katamo. Makanyang tamo kaulaga kaya nga pong Ginoo. Niya sa impamangilala tamo kaniti, asyag tamo naman ng kaya kapanisyan, kiretanda kalapami katago na kelingwan tamo, itong kaya katandangalan, at may nabuta mo kimpami kasala. Ginong Jesus, iking pepangkit kay kami king dalan, papunta king ikpa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, ikang minyeke kami king pamamatula ng katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, iking maya papastul, at atay kay kami king alanganggang biye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. In Diyos sa lubos mayapaya, pakaluluan na katamo. At yung papatawa na rin kasalanan tamo, idala na katamuan sana, kimbi alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria
aming damo. O Diyos, sigpang may payang totoo, pagkalamusan kay kaming pabayat nana at alip na ng kasalanan, ing mitimawa kami, king kapamilataning panibayong pangabait na anting tao, ng anak mong buktong Yeso Kristong ginumi, amay ipiat magaring kambemo, king kami tuwaning banal na Espiritu, Diyos, magaman, kingalangan ka. Amen. Pamamasangibat, king mumuna ng sulat, San Juan. Susulatanan da kayo, pakamalan kong anak, ami patawara na kasalanan, king kapamilataning lagyo ng Kristo. Susulatanan da kayo, pengaring lalaki, uling akilala yun itangatyo na kanita pang kamumulan. Susulatanan da kayo, kabayin tahunan, uling adayig yun ing marok. Susulat ko kay kayo, kakong anak, uling kakilala yun ing igpa. Susulat ko kay kayo, pengaring lalaki, uling kakilala yun at na kanita pang kamumulan. Susulat ko kay kayo, ikong kayanakan, uling mga sikan kayo, at ing amano ning Ginu, manatili kaya kayo. At ikayo adayig yun ing marok. Eyo paboren ing bihagano ning yato ring pusuyo, o ning nanumang bage ketiking yato. Ninuman ing malugod king yato, alayo kayo ing lugod ning igpa. Uling ing nanumang yampang ning yato, ing sablang makawili karing pita ning laman, ing sablang makayuyot karing panimanman, at ing sablang pagparangala ning tao, ketiking yato, metong man karen alang manibatan kingig pa. Nune, manibatan ngan king yato mismo. Ing yato at ing sablang atyo kaya, ababyeyama karing tao, lilipas ngan. Dapot ing ninumang tutupad, king kaburyaning Diyos, manatili kapilanman. Ing amano ning Ginu. Salamat kin Diyos.
ken Diyos migsalitaya, karing kaya katang pipumpunan, ngeni magsalitaya kaya katamu, kapamilataning kayang anak. Inginu mantabeya ke kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya kaya ka, O Ginoo. Atin mo namang metong a profetisa, amatuan ng bina, ing lagyo na, Ana, anak ng Fanuel, ning tribu ng Aser. Pitunong banwang miyutos ning asawa na, bayo ya me balo. 80 a banwa ing milabas, manibat kanitang me balo ya. Eya bitasang mamakoking templo, aldot bengi susuyo yaking Diyos, king pamag-ayuno at pamanalangin. Kanita mismong oras adaraon de Maria at Jose king templo i Jesus, linapit ya karelay ana at pepasalamat ya king Diyos, at migsalita ya tungkol king anak karetang sablang manenaya king pangakabus ning Jerusalem. Inyang agang panandana ing sablang adwan ning batas ning Ginoo, migbalik nala king Balenda karin Nazaret, Galilea. Ing anak, Meragulya at Mesikan, kipnuan yang kabyasnan, at ing grasya ning Diyos, mamantabe kaya. Ing maya pabalita ning kiyakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Manatili tapong makatalakad. Nakala po sasabi, nakiti Pilipinas, ano nakikatamong probinsya, yung peka masayang dili kanong parti na ng kikatamong biye, ang timontala salpantaya, yapining Pasko, ang po yung simbambengi. Manwala ko po kanta, Pasko. Pero nalubenta mo, itang aktual. Kita mo yung peka masaya yata, liwaman ng Pasko Noon ay simbambing po. Ito nga siguro pigunaman tamo ini. Walang simbambing metong yung pamagsadya para king mas maulaga, yapin ng Pasko. Po. Sinang kaya papansinan mini, kaya binakika rin, ikaming pari. O ang Pasko, matudtud nun. Panaulan ng Pasko. Po. Bala mo yung Pasko, yapin mo itang 25, kaya rin yung 26. Bala mo na mamiyak ang gifts.
bala mo mita ulini. Pero yung totoo na nita, that is the season of Christmas. So, chutana kining kaya katampag celebra na oktaba nga tamo. Kim kapiestan, 25, pangabait na ni nga pong Ginoo. Then, 8 days na tuturing tayo ini, bala mo susundo ng papasyag kaya katamo. Ni nga pong Ginoo. Na ining mibay ita ini, kaya mo mistulang metong ay anak ng Maria na tao. Nakita mo on the 8th day, king music, Sunday, tambala mo, 8 octave, nga rin tampe ka, taluktok. Napakit na ining mibay ita ini, yapin mo naman ng anak na ni Diyos. Yapin, nagkakatantala pang abos. Ya on the 8th day, January 1, yung kaya lalawin tamo, malang piyestang bayong banwang. Pero kakatamo, yapin ng kapiesta na ng Birhen Maria, antimong induna ni Diyos. Uling kayang bait, yapin, yung anak na ni Diyos, at alapang abos kay katamungan. At masanting pigunaman tayo, ining maya pabalita, natin yung pasyag mo naman kay katamo. Ita mong kikilala at magsaya, ng aldona, ng Pasko. Alwa mo itang uli na ning pamangan. Alwa man itang uling abe-abe, ating reunion. Nunimpe kayamot na ning kay katampa magsaya. Alang aliwa nun itang mitutulan tamo, masaya tamo. Uling ang Diyos, may bait siya busal tamo, uling atintan tala pangabos, busal ning biye alang kasiguraduan, king diwan na ning kasalpantayanan, nakakita mo, atintang kayabe Diyos, atintang kayabe apong Ginoo. At nanamburi rin sabihin ng kilalanan tayo, ing bait ng anak, Maria, na yung ginutang Yesu Kristo bilang talapangabos, nanamburi na sabihin nini kay katamo. Yan ang ebanghelong kay katamong timdam, anyang Jesus, mibay siya kay ba't pilanaldo de lare king templo, at yung mong kaugalyan daring Hudyo, na yung balang lalaking mibait mo munang pangani, consecrate siya kayang apong Ginoo. Tatalagaya kayang apong Ginoo. So niyan dalari king templo, at metong amatuang babae, mesayaya. Mito tulaya. Anyang hakit ni ining anak, amida laking templo, Jesus. Ilanay ka nung banwa, naging 80. At nanggagawa na. Panayang at tsuking templo, magumbisa niyang may baluya. At karin kilub ng templo, mangadi, manalangin, at magayuno. At atin niyang panenayan. At yung panenayan na, pinimpanyatang naning talapangabos. Yan yung akit ni, hiningana, as ne kasaya, pasalamat siya kay nga pong Ginoo. At may kumpisayang migsalita, tungkol king anak, karetang taong manaya, kimpamagligtas na ni Diyos. Nakal pong pisasabihan ngayon pisasabihan niya pa mo rin yung pandemya. Mayari po kaya, mapupusya kaya yung pandemya? Kung nang kaya, malagay ako tino ko nang ni. Uling lawin nyo na makanano kayo luluk-luk ngayon Wala ng distancing niya po. So kapamilya tanda, nandiyan ni Simbambing itamo. Rempig misang ko po, bala mo po, dineclare tana ala ng pandemya nga ako. Kasi dikit-dikit So, kapamilya tana din ang kikatamong gagawan, abe-abe, pamagsimba o pamanyimba, tapasyag tamo, yun ang kikatamong pamangilala, ganiting Diyos. At sabi ko dakalapi sasabihan ngayon pandemya metong ya, ating corruption, tsapamuring ken, nuka rin lakayarem pera, asidyara, para kimbakuna, Nano kayang milyari karing pondo na nini, pondo na nita. At kaya biya pa ken, nano kayang malyari kindarat ang eleksyon. Baging eleksyon po, magumpisa na Magumpisa na po. Siguro, uling atin ng tarpaulin.
Maka-display na lang eh. So, nano kayang malyari? O rin pisasabihan. E ako naman sabihan marok, impisabihan la rin eh. Pero nung kabulantala pisasabihan din eh, alatang basihan kang kakatam pisasabihan at tatalakaran, then, ang gata mo kitang masira tamo, ilubluban. Masira tamo lup. Ito yun yung nagkakataning ebanghelyo. At mo nung makanano yung gawa ng Ana, yun yung propetisa nga, o ba yung propeta. Noon yung gawa na, anyang ikit ni, yung talapangabos, ikit ni yung anak, may gumpisayang magsalita tungkol kaya. At kaya ni ko po buri, da kayong agkat. Kapag pisasabihan tayo mga palyari, kalingwan ng pisasabihan tayo naman sanay nga pong Ginoo. Kalingwan, pisasabihan tayo sanay nga pong Ginoo. Sasabihan tayo sana. Ipag-share tamo sana. Halos po siguro kayo, may simbambengi kayo, ne? Mag-enjoy kayo po kay simbambengi? Mag-enjoy kayo po? Nano mo po nga i-enjoy yun? Siguro may karamdam tamon dakal, lamasanting nga humilya. Ale? Pero ngini, nano itang masanting nga humilyang magdala kay katamang matibe. Matibe. Kapanaligan king hapong Ginoo. Aten? O kabud niya may labasing siya mayaldo. At sabihan tamo, mayari-yarin, first time. Dati neng kay kulang kong metong ayaldo. Walo kong binging makasimba. Ngini ayari ki. Pero namburi na sabihan nita. Nanoy nga pulot tamo. Naning binye na kikatani nga pong Ginoo. Para bang kanita patatagan, ining kikatang kapanaligan, at kasalpantayanan kaya. Bata mong marap king nanumang pisasabihan. King kikatang biye, king kikatang pamilya, king kikatang lipunan. Hindi po yung panagkat ko kikatamungan. Pisasabihan tayo pa kaya ing apong Ginoo. Pisasabihan tayo pa kaya ing kayamburi. Nung magboto ka, at siya kaya sasabihan ing apong Ginoo kaya pa magboto mo. Sabi tamong Ginoo, eleksyon kanyan, pas ka pa. Pas ka pa. Ako na pang magdesisyon ngayon lalong-lalo na karetang mamye. Nanoy mo rin sabihan ng kikatang simbambing. Nanoy mo rin sabihan ng kikatamang Pasko. Nakikilananan tayo. Inig ng anak ng Diyos sa tagapagligtas kikatamo. Malalagwa, ing tanggapan tayo Kristo at patutuan tayo kimbiyatamo. Uling o yan ng aga nakikatamo ng kikatamong patron. Santiago. Malalagwa. Santiago, anyang akilala ni Jesus at migsentruya Kristo kimbiena. Imbong biena Santiago, may pailalam nangan king kaburihan ng Kristo. At yewa tayang patron. At nung patron tayo, ang kakalingwan, yung kayang panagkat. Hindi dapat maging diwa na ng kakatampan tipon-tipon ngayon kaniting kakatamong kapiestan, nagkaganakan tayo, yung kakatamang patron. Panagkat na kikatamo, yung dapat tangi katula, yapin itang atintan talapangabos, atin talapangabos ta ngay ni kaya tamo talan, atin talapangabos tamo ngay ni, tamo patugot dadake, ipapasyag, at pisasabyan. Karempong kikatamong pamilya, pisasabyan niya pa kaya, yung kasalpantayanan. Yung kikatamong pamilya, isasabihan niya pa kaya na makanan niyang gagalo yung apong Ginoo. Yung kikatamong pamilya, isasabihan tamo pa kaya na makanan o tamo babiye patutu yung kikatamong kasalpantayanan. Ngayon hamon na yung kikatamong patron. At hindi mo naman yung panagkat na ng apong Ginoo kikatamo. Mibay ko para keka. Mibay ko para ka rin kalupa mong tao. At katanda ka, makisan metong kakanako, ban ipakilala ko'y sarili ko, karela. Winindiwa na yung kikatampag celebra na 500 years
of faith. May biyaya kaya tayong kasalpantayanan, tayo si sino? Tayo si sino? Idake tayo. Share tayo. Isundo tayong pisasabyan ng apong Ginoo. Bangka nito, busal ng pisasabyan na ini, pandemya, busal ng pisasabyan, corruption, busal ng pisasabyan, na ano kayang malyari po, magulo kanyan kayong eleksyon, busal da rin ita kakalingman, atin tan Diyos, akayabe tamo. Yeng mamantabi kay katamo. Payantabi tamo sana, para bangka nita, pasibayo, yung istorya ng Jesus, iya mamamate, na nimisunduya, kung kay katamong papipiye-piye. Bangka nita yung istorya ng Jesus, iya mo metong na something that happened in the past, na nimisusunduyang babiye-biye kay katamo, uining-uli, ing kay katamong patutuan, karing kay katamong sarili, at karing kay katamong familia. Yung pamisundo tamo, kaniting misa, watang tanggapan tayo Kristo, yung banal ako mo niyan, manyad tamong saop kaya. Paniwalan ko, alapangabos la ka. Sopan mo ko sana, bang kanita yung istorya mo, asundo kayong patutuan, yung biye ko. Amen. Kalakad tamo. Kapatad king aldoy iting ganaka at lugod ning Dios akikatang talapagligtas linto busal tamo. Yang pangtala rin kikatang panalangin kayo at ngatang manalangin Ginoo. Pagkirandaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakramdaman mo in panalangin mi. Para king kapulungan nin Diyos, ban matula ng ipahayag at isana king biyaing kakatang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo in panalangin mi. Para king kapayapan at ikakayap ning mabilog gayato, banding grasya ning Diyos kakatamo, king biya iti, tayranda katamo, papunta king kaligtasan ning biya paintungol, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo in panalangin mi. Para ka rin magkasakit pauli ning danop, kapanandaman o lungkot, baning misteryo ning pangabait ng Kristo, pagdala ng kalusugan at kapayapan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo in panalangin mi. Para king kakatamong komunidad at din kakatang pamilya, mabiyasa ta sanang tanggap kang Kristo, karing kalulo at karing magkasakit ng tao ning yato, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo in panalangin mi. Inong Dios, i Maria beitne ing anak mong i Yesu Kristo, king kadalisayan at lugod. Yatadno sana ring panalangin mi, arapan mo, uling gagawan mila, king lagyo ng Yesus, aginumi. Amen. Kasalanan niya sira, tawid
Kalugod ng kapatid, manalangin kayo, kanitin kay kayo at kakundaon, matanggap harapan ng Diyos, ikapamayupayang tuto. Tanggapan niya sa aning ginuitindaong karinggamat mo, king kapurit kaligay ng kayang lagyo, king kakatang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, malugod mula sanang tanggapan, dating iampang na ng kambalayan, ban ingkikilanan mi, king kasalpantayanan, pangituliran mi ang kamtan, karing maligayang sakramento. Itiadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King Gino, mandabi kay At kaya kanti mo rin, Ita sila rin pusuya. makatas na aking gino. Pasalamatan tayo ng Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat at matulid. Tuniping karapat dapat ang pong matulid. Impurya ng pong pasalamatan da ka, kapilan man ang pong nukarin man. Huwag pa, Diyos sa malugod, ang pong maganaka. Ampatin sa slag ng kekan ligaya, pepakilala na ing sarili na, karing mataring kaisipan mi, king kapamilatan ng misteryo ng amanong mi katawan tao, ban mayagyag kaming lugod karing bagi e mayakit, king kapamilatan ng Kristong kikilalanan ming Diyos, ang ini at atangalanda na ring tao. Uli na nita, kambeda ring sablang anghel ang pong banal, ing banwang pong yato, daralit ng masayang kapurian mo, kabang ikami, kambening mabilog ak banal na kapulungan, papasyag mi ing ligaya mo. Ikapin ng banaloy pa, iking sibol ng sablang kabanalan. Uli na nita, panika po mi, itugtog ming spirito mo, anti mo intitipang ambun, kariting ayin mi, ban pabanalala, at para kay kami, gawa na lang katawan, ampong daya, ng ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, ganitang binging mi pagtaksilan niya, at bayan ako sang lubdinaw ng Biyena, kimpamaylan sa pong kamatayan na kinuwani yung tinapi. Kaya pasalamatan na kat pinuri. Piraso na yung tinapi. Dinwang na iti, karin disipulo na at ngala. Kunan niya iti, ikayungan at kananya. Iting ka na akong katawan. Amidawin para kay kayo. Makanyan mo naman kay batan ng apunan, king waning kalis. Pasibayo, pe pasalamatan na kat pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya ako. Indaya ning bayo ang pangalanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo, apo para karing sablang tao.
Bangkanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, kimpamay ka na kayo, kanako. Masyag tayo ngayon misteryo na ng kasalpantayanan. Yang ining kakanakan mi, o mapamakalulungig pa, in kamatayan ang po'y pangasabli ng bebye. Daraon mi keka iting tinapyan ng biye at iting kalis ng kaligtasan. Lang pa salamatan ng keka. Impepalirian mo kaming matampang talakad, king harapan mo, ban sumuyo keka. Ikami sanang misulusudo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kaming antimong metong, ng Banal na Espiritu. Ganakan mi paing banal kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ing papa mi, ati Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan wala naman ding kapatad mi, amin una ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ding pangasubling mebye. Idala mula ding sablang mayaw na biye, king pakululu mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kayo ngan karapat dapat magkamit king biye analangga. Ban kambe ning Nuana Birhen Maria, induning Diyos. Kambe ng San Jose, ing esposo na. Kambe ring Nuana Apostol. Kambe ng Santiago. At kambe ring sablang banal. Ami biyebye kalugod-lugod keka, king keka baning panawon. Apurian apon apaligayan da kasana, king kapawalatan ng Jesucristo, anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pongkaya, kagum ng Banal na Espiritu, sablang parangalampong ligaya keka, o Diyos pang lubos mayupaya, manggamang king alangangga. Lugod at kapasalamatan, maus tamungin kang kakatang kaluguran na ipa at nga tamungan malalangin.
Ikabos mo kami, king sablang marok o igpa, malugod mong pagkalabing kapayapan, king panahon mi. Banting kasopan ng pakalulo mo. Mitimawa kami parati, king pamanalipan na ng kasalanan, at mikapyus kami nga lang kasasagkulan, king sablang kalikalikan. Kapapanayan ang pampagsadyan mi, yung panyatang ng mitmong ligaya, ni darapangabos mi, Yesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O Diyos sa ikupami, yung kinumi Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, yung kapayapan lalakuan ko kay kayo, yung kapayapan ko, papiye ko kay kayo. E mo sana babalikdan din kasalanan mi. Yun ang pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo. At pamayapan ng pampisan mo itongan mi, agpangking kaburian mo. Ika mo ibiyat mo magari, magaman, kingalangan ka. Amen. Yung kapayapaning Ginoo, mantabi sana kapilan man, kay kayungan. At kaya ka antimurin. Anting mikakapatad kang Kristo, ipakit tamong yeni, ing mikakametong tamo, king kapayapan. Yung Kordero ni Diyos, ngayong milalako, king kasalanan ng yato. Wala rin bayaws, king apunan na ng Kordero. Ginoo, ek matampan tanggap kaya ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin daw mo. Pagkalap mo sana kay kami, O Diyos sa mayupayan totoo, king mag-reading BME at sikanan, king kapamilatan dareting banal na misteryo at akaybat mi pamong gimpanan. Diyan doon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Luklok ta pong pasibayo sa gali. Bayo po yung sabla, Maya Poras po, kaya katamuan, masayang fiesta, Viva Santiago. Palakpakan tayo po kaya katamu patulanan. Pasalamat tamo po king maluwata panahon, kay bating aduang banwang pandemya, baya nakatamong pasibayo iting imahen ng Santiago Matamoro. Pasalamatan tala po reng familia ng ating Sel Gosyoko, impepaintulod ng lumolyang pasibayo iting imahen. Nung atatandalan niyo po, neng July, ing Santiago Peregrino, ini pong keningarap, yung pagmasusyan tamo po. Ngayon December 30, ing imahen na pong Santiago Matamoro, na ama na tamo po karing Kastila, yang pagmasusyan tamo. So dakal po salamat kang ating Sel Gosyoko, ilam mo naman po ring ginaya king altar, kareng bulaklak, salamat pong dakal karela. Pasalamatan tayo mo naman po i Jason ng Chona Morales, kimbayo tamong altar cloth, at i Ronnie at Lani Wanta para king chimebell da po ring kakatamong sakristan. Agatanda ko po potang kaybat na ning misang alas 4, ing magmisa po ing kabalenta mo i Bishop Ambo David, kay bata po migmisa, taglusta mo po kening mural, bendisyonane ining painting, nagewarar po, Rikong Willie, ang poring kayabe na, ban kanita akit taya, ing legwa na ning betis, ing kultura tamo, tradisyon tamo, ang poring ring masaya tamo memalen. Metong ya pong wall painting, na pinintura da po, ban kanita na magsimbambengi, aliwa mo yung lupa ko yung ngakakitiw, no na itang malagong painting na po ning betis. Kay ba't po, samantalanan tayo po, makasale na po ngayon, Rening Columbari tamo, kay ba't na po ning January, may balik no kaya dating presyo da. So, kuwata na lang pong bale, ring miyang ubieta mo, ban kanita kenila pisamban tauling magpainawa po. At pasalamatan tayo pong maragul ing Fiesta Committee, panimuna ng pong Boss Joe Mendoza, ding kayabena, kayong masipag na pong pamamahala kaniting fiesta anya masaya at matagumpeya po. At kay bat na po ning misa ngay ti, agkatanda ko po, opo, mamiru, ikay ngan po, abe-abe tamong pagdamutan nitang lamak, si Diana po nga ching seni para kaya katamo, ing taunang Santiago. Hanggang kape mo po ang pong tinape, miyabe-abe tamo pong mangan keniga Cebu, ang po keng B.O.B. At tinatangalong tidtad, ang pong rilyanong bangus, ang pong, anyway, tatakot na po yan si seni kanyan, kukumbiranda na kayo. So, magmilagro po ini. At kay bat po, at inta pa pong misa kanyan alas 10, iya pong seto, alas 4, iya pong ambu, and then alas 5:30, denggam paring ibat at tubong betis po. Kay bat bukas po, ing misang salubong ning Bayong Banwa, alas 7:30 po, kinikimpatyo ang poking tennis court. So itamo po, dakal pong salamat kaya kayungan. Kimpamantabe, lalong-lalong na po, reng dakalataw at syukelwal. Kimpamisan metong iyo po, kaniting kapag masusyan, manibatan niya simbambengi, hanggaman ngayon, hanggang Bayong Banwa, masayata mo pong miyabe-yabe ang pon misasan metong. May poros po, dakal pong salamat kaya kayungan. Palakpakan tayo pong pasibay Santiago. At syempre po, may giyang special eating misa tamo, uling ebaya nakatamo po, ning kaluguran tamong Arsobispo, iya pong Dong Lavarias. Pasalamatan tayo po, palakpakan niya pong Dong. Kaya bene po, i-Reverendo Justin Gatus, ang po'y kilalatani po, i-Father Conrad Flores. Palakpakan talan mo po. At pasalamatan tala po rin kaya katamong seminarista. Ila pong maging kasawp ko, kayang tabi tamo, bang kanita maging matagumpeya po iting liturhiya tamo, manibatan niya simbambengi, hanggang pong Bayong Banwa kanya na antabayanan da katamo po, rin kaya katamong seminarista. Palakpakan tala mo naman po. So itamo po, apundong, dakal pong salamat kayong pamakyabayo kaya kami. So dakal po nang po salamat kaya kayo nga, talakan tamo. Salamatan tayo mo naman po, yung kakatamang parish priest, yung kayang kasuywan, kaya yung kakatamang parokya. Thank you very much, Amorao.
Ginuman tabi kay kayo. at kaya kaunti mo rin. At yung may pangingin ng Diyos, bendisyonan na kayo ngayon, ningigpa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umeta king kapayapan paligayan ning Ginu kapamilatan ning bieta mo. Salamat kin Diyos.